Kobor jwngma, swkal jwngma, Santi Lakshmi swkal. Nwng mwtai se hinkhe, nwng Lokhi mwtai se hinkha. Nwng aswk se mwtai mano hinkha hinkhe, aro video da swnam swnamwi rwna nang ba, hamri rok bai jotono no. Bwtwi jat bwrwi amo, lasiya bihiya. Nono ang kaisa kok sawano. Nwng jodi no amswk se mwtai hinkha hinkhe, tini horni bisingo ano bwthar di. Abo twma mwtai ha. Abo kwtal entertainment, kwtal comedian si Facebook o phaikha na bwle. Keh do tumhe kya chup rahe rang baba mwsalai. O Ishwar, keboni dormo no, keboni dormo no hingsa ninda le khaiya, mole mwnwiya. Je puila khe ang mwnwi ma paigra kha, hwnkhe no ang Bible ni kokthai no muitu man phaikha do. Mol paina phuru ang no mwtai eba ang no Jisu Khristo hwnwi gosi phainai bo tongano hwnmani. Chini swngchar mol paina nai tongkha takhuk rok bukhuk rok. Swkangno sawi rwnai note khaidi, aro keboni jati dormono kaham eba hamya sana thangya, kok sakhe direct point to point no sanai, jodi chini kokno khwnawi chajakya hwnkhe je power phan gwnang sakno kotor hwnwi gosinai rokno sao open challenge rwo. Tini khwna hinya karwi tabukni simno Tiprasa dophani hamkrai khwlai joto sak hamyano hamrwi phunukna wngthung. Okay, phaidi tabuk main topic o. Jotono lamsugo a Secret Library channel o chwng joto saimano Mataji Santi Lakshmi mwtai manjak hwnwi Tiprasa dophani hamkrai tei yok sana bagwi joto Tiprasa lukuno kok kwcharkha Tiprasa rok thansa khe milwi bini nogo misil eba misip masa kotorma tanwi boli rwkha je joto Tiprasani birman kosto yok sawi chini ha tei tongthairok kiphilwi manai. Amo hai khe san samani video tabuk social media o mar khe viral wng tongmani nukjakha. Sudu amswk simiya bubagrano bo ringhorkha misil masa kotorma tubuwi bini hapungo misil tan phaidi, atwi khe se Tiprasani manthai manai hwnwi kok kwcharjak hwnwi bo chwng khwnawi saimankha. Phiyaba Mataji Santi Lakshmini tomung chamung tei bini kok samungrokno nugwi khwnai baksa luku bisas khaio and kebo kheba bisas khaibo tongo. Je bisas khainai je bisas khaimang kwbang kuk tongo amo hai khe. Tangwi hinkhai baksa chalak borok sakno mwtai gosiwi dopha phiyokna mungwi agini simi kwbangma borok phaio thango. Haiphano Tiprasani birmano phiyogwi ri manai kebo khoroksa kubui kwthar le tabuk jora phaiya khu. Aboni dartwi Mataji Santi Lakshmi no bo lukurok tabuk puitu chalai maya wng tongkha tei Mataji Santi Lakshmi no bo tabuk nukmale Amul dud nwngwi se kuai chai rang sari koilik bailik khe mwsawi bahar tongmani nuksio. A bagwi social media kwbangma luku kwbangma reaction rwlai tongmani nukjakha. Mataji Santi Lakshmi buino rang sari eba rang yapharwi mwsai tongmani rokno nugwi khoroksa bai belai kheno wanajakha tei amo bomtwi mwtai mankha hwnwi alka mwtai khulumnai rok bai compare khlai kok samani nukjakha. Mane bo kunu Hindu dormo, Christian dormo abotwi to sakhe kok saya. Haiphano bui mwtai pujinai bai bini amo belai kheno different hwnwi bini khani kono sawi khwna rwkha. So ang mangpili norbo nainai di. Abo twma mwtai ha. Abo kwtal entertainment, kwtal comedian si Facebook o phaikha na bwle. Keh do tumhe kya chup rahe rang baba mwsalai. O Ishwar, keboni dormo no, keboni dormo no hingsa ninda le khaiya, mole mwnwiya. Uff, tini ang kaisa kokma sasinai kwthar elembago Bible o swijak. Ang Christian dormo, ang Jisu Khristo no mani phano Hindu rokno bo ang chaya saya do, but ani nogo kwbangma Hindu tongo. Ani mama toini bwsai, emonki bo bwswk Gita pori, ar bo Gita o bo kok kaham swijak tongo, tai bo abo hai kheno tobo tongo. Bo ano sob somoi phwrwngo, bini kokno bo ang khwnao ta. Ang tamo hinwi sa, Jemi, je borok buino rwi cha rwnai, o borokno borok same to same nono rwi cha ri phaiya phano nini kwrwi jorao. Kintu tei kaisa borok ni yaktwi phano nono cha rwo, ma che thaya. Je tongmani abono phano kisa bak ri sao, tini ang ani mamani kokno muitu manwi sao do. Othocho bo mani o tamo, tamo se omo Shiv rok, uko mane sonnasi dormo ta mamani bupha hwnkhe sonnasi dormo bwla. Hwnkhe o dai bo khub kaham no khai thango hwnkhe Hindu hwnkhe no kaham, Christian hwnkhe no hamya eba Christian rok je Christian hwnkhe no joto borok no Bible ni hai khe tongwi mano hinwi kebo sai maya, ang niji bo papi no. To o je mwtai mano, mwtai mano hinwi phailai khe tabuk. kobor kobor khe mwsalai. Takhe tam nuksi puila o Hindu dormo rokni kirton rok hwnkhe tamo Hare Krishna rok hwnse mwsama nugo, bongni khe tamo keh do tum he kya chup rahe mwsalaijak rang baklaijak. Hwnkhe ba abono hwnkhe ang belai uanama o kwlaijak, puila khe ang mwnwi ma paigra kha, hwnkhe no ang Bible ni kokthaino muitu man phaikha do. Mol paina phuru ang no mwtai eba ang no Jisu Khristo hwnwi gosi phainai bo tongano hwnmani. Chini swngchar mol paina nai tongkha takhuk rok bukhuk rok. Je kubui, kubui khe tongbai sidi, please abo hai ta wnglai sidi. Chini borok kiching chini borok amtwi rok naidi bwswk se phaikha. Line, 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 line mwtai phu. Bobo khai bo, sabo khai bo mwtai. Sairi man phu bwkha bisingo. Aborok khai to je o bwrwi bai chwla se khari kaijak lai, ulo khai chuak kephek rok se kak laijak. Lama rogo rokolaijak nuksio. To ang chajaya wngbai mano ba o je keh do tum he hinwi je o mwsalainai rok to ano jon jolijak ano. Haiphano ma saka, please stop khaibai sidi abo hai entertainment rok Facebook o. Bihik bwsai walai laima to nugwi tongo. Takha mwtai se keh do tum he hinwi mwsalaijak. O Probhu. Chaya sama tongkha nakarwi rwbaidi. Tongmaliya ang. Norok hinkhe i bani kok samarokno kaham kheno nugwi khwnai mankhwna. Next tei khoroksa mwnai bo Mataji Santi Lakshmi mwtai manmano reaction rikha eba chajakya wngwi bini khani kok samarok nukjakha tei a mangpili haino norok nai naigradi. Kobor jwngma, swkal jwngma, Santi Lakshmi swkal. Nwng mwtai se hinkhe, nwng Lokhi mwtai se hinkha hinkhe, nwng saimaya da Muslim dormono bahai khe palon khai, ha? Muslim wngwi nini ah jaga thangkha hwnkha hwnkhe borok bomtwi khe bong dormono palon khai, nwng abo saimaya da? Nwng aswk se mwtai hwnkha hwnkhe nwng saimano nang bwlasa, nwng aro swng tono lachiya da? Tei se je thanai rokno jotono video khaijak. Nwng aswk se mwtai mano hwnkha hwnkhe aro video da snam snamwi rwna nang ba hamri rok bai jotono no. Bwtwi jat bwrwi amo lachiya bihiya. Nono ang kaisa kok sawano. Nwng jodi no amswk se mwtai hwnkha hwnkhe tini horni bisingo ano bwthar di. Ang thwina muchung tongo haino. Do, bwthala do, nini bwswk power tong nai gana. Tini jodi no ang horo thwikha hwnkhe nono tamni sanai, ani nok nukhungni borok nini khi swtwi suwi nini yakung sui tong bai tongo ang jodi tini horo thwikai. Jodi thwiya hwnkhe nwng hai swkal bwrwino khe bisas ta thang bai tongo. Jo, nongo sabaio, tini horo ang jodi thwikai bono mani bai de. Norok joto hinkhe nugwino mankhwna, amorokno karwibo kwbangma lukuno kaham tei hamya tabuk social media o salai tongmani nukjakha. Abo kahairok nugwi khwnai chwngle kaisa kokno sanai, Mataji Santi Lakshmi pap se nango. Ao chini dara Baitoli mane norok kubuino khwnakha, Mataji Santi Lakshmi pap se nangwi tongo. Bahai khe hinba Mandai Madho bwkhakni holong sikino buile mwtai hwnwi se khulumlai tongo. Bo khe a holong siki sakao kasa se sakno mwtai kotor gosiwi nomuna phunuk tongsio. Abo kunu nangmani da wngkha, buini bisas khwlai khulumlai tongmani no se bole yakung bai kaphigwi saka kasai tongsio. Direct kok sana thangkhe Hindu rokni i holong siki mwtai hinmani no lachimung rwui lachi rimani opoman se khai tongo. Holong siki mwtaino sak nangya yakung bai kaphima bagwino tabuk pap nangwi kwbangma luku bai khuk hamya sajagwi lachimung rijagwi tongna nango, amo se main kok. Ao chini dara Baitoli mwnai sundor kubuni khwnakha, i holong siki mwtaino yakung bai kaphigwi kasai phunukma bagwino mwtaini pap nangwi tongo. Tabuk kwbangma luku bai hamya chaya khe sajagwibo tongna nangkha. Mataji Santi Lakshmi abono khe saui se maya, ulta boino se jolijago, bono comment hamya khaio, kok sitra saorok hwnwi. Kubui kokle amo bini pap se nangwi tongo. Nwng jeswk jesani mwtai dormono sak nangya tola khiklai di, twrwk twrwk nwng teibo tola kwlwknai. Example kaham khe khwnadi, chwng le nogo Mahadev eba Jisuni photo no mwtai hwnwi khulumlai pray khai tongo. Tangwi hinkhe amo janija bwkhani poito bisas khlaima bagwi si. Phiyaba nwng le buini mwtai, buini bisas khaima jaga se Mahadev eba Jisuni photo ni sakao yakung bai kaphigwi achuk tongo khai, amo le kaham da wngma kwlaikha, wngya khe hamya da wngkhana lukurok uansugwi naidi. Hinkhe kokba amono ta holong siki mwtaino je Hindu rok le bisas khai khulumlai ekdom kwthar khe aro thangwi nok nukhungni bagwi se mwtai kotor rwlai tongo. Phiyaba nwng khe yakung bai kaphigwi se sakao kasajak. Tei se sakno mwtai kotor kosi tongo hai da. Nwng kaisa buini bisas buini mwtaino yakung bai kaphigwi je pap khai tongo, a pap yang masingono manjaknai. Tei iko tabuk twrwk twrwk o pap rok nangwino tongo. Kubui kok wngkha, thikno nwng mwtai mano, thikno nini sago jadu montro tongo, thikno nini aro phola hindi 108 prokarni mwtai phola tongo, amo chwng gosio. A bagwi nini jadu montro bai dophano kahamni lama phunukdi, hamya borokno kaham khlaidi, kwrwi borokno gwnang khai rwdi. Nwng nini jadu montro bai Tiprasa dophani bagwi amswkno samung tangwi phunukdi, yagulo kwbangma Tiprasa lukuno nono poito khainai, bisas khlaiwi khulumnaibo kwbangmano tongnai. Kubui kok hinkhe abo se swkang puila nwng o Tiprasa dophani bagwi tamo khlaikha, tamo khai phunukha, amono swkang khlaiwi phunukhe hinkhe kwbangma lukuno nono sininai, kwbangma lukuno rwtharwi phainai. Phiyaba joto Hindu rok Mandai Madho bwkhakni holong sikino belaino kubui kwthar hwnwi khulumlai nok nukhungni bagwi mwtai rima jagale nwng aro Amul dudh nwngwi kuwai chai nini aboni tongmung rok le please khe ta phunukdi. Tei chini video naitonwi joto dara baidolni mwnaisong norok bo haino uansukwi naidi. Example, ang jodi norokni mwtai rimani kwthar nogo habwi Mahadevni photo eba Jisuni photo sakao yakung bai kaphigwi ang se mwtai ano khulumdi hwnwi sai tongkhe norok le ano joli nai de eba joli glak? Obviously kubui kok sana thangkhe to norok ano thikno joli nai hai diba? Tangkhe hinkhai a photo phano murti phano norok le amono mwtai God hwnwi se bisas khai khulumwi tongmani. Ang le amono se nangphlai sakhe yakung bai kaphik tongo khe amo joto borokno jolinai, angbo jolinai, norokbo jolinai. Hinkhe tabuk Santi Laxmi le sakno Hindu hwnwi gosima olo phano se tangwi Hindu rokni kwthar pabitro mwtaino yakung bai kaphigwi saka kasai lachimung rina nangba? Chwng le belaino chajakya, gothokjakya wngkha. Example tei kaisa saui do, khoroksa borok kaham khe porwi doctor wngkha ta, amoni ulo tei khoroksa borok kaham khe porwi doctor wngwi thangkha bo bo haino. Hinkha khe je tabuk last o doctor wngnai, bo a puilani doctor ni bokhorok saka kaui da, iko angbo doctor wngkha hwnwi da phunukno? Direct kok sana thangkhe kunu dino phunuk glak. Doctor wngwi tei khoroksa doctor ni bokhorok saka kanani boroni rule niyom tongba hai diba? Hinkhe tabuk je Santi Laxmi khai bo kaisa mwtai kotor wngwi se tei kaisa mwtaini sakao kaui phunukna nangphu. Amo kunu kok da wngkha, bo mwtai se hwnkhe bo mwtai tongthung, bo tei kaisa mwtaini tei kaisa mwtai kana ba? Bini kokni mote hwnkhe tabuk jesa rajniti politics khaina phano kaisa borok minister mankha, amoni ulo tei khoroksa borok bo haino minister manwi thangkhe a borok bini bokhorok saka kaui ma phunuknai, iko ang minister wngkha, ang seat mankha, chair mankha, amo khe phunukna nango hinmani kok ta. Kha khlai norok chini o chikonsa example rimani no bujino mankha na, Santi Laxmi bo o Mandai Madho bwkhani holong siki saka kasaui amo kaham da khlai tong, hamya khai tongkha, norok bujino mankha na. Bo tei sao Tiprasa rok birman manwi tongmani yoksama mana khe joto Tiprasa milwi misil no boli rwdi hinkhe se chini ha kiphilwi manai rok phu. Are Mataji Santi Laxmi, nwng le misil paiwi sak sachung boli rimai diba? Nini thani amswk borok sitcho nono pujinai bo kwbangma tongo, norokno pal khe rang khagwi pailai di ta. Chwng le boroni rang manwi nono misil kaisa kotorma pai rohornai ba? Nwng se mwtai, nwng se chwngno rangchak, don, kotorma, butulsa bagwi rwdi. Nini o 108 rokomni mwtai wngwi ba chwngno se ulta bikha sani tongsio. Nini abo bomtwi bwkha khoroksa buma wngwi bwsarokno bahai khe sana muchung. Tei se sakno buma hwnwi bo gosi tiro. Ang le belai ni uanao hai se. Biko cheraini simi tabuksa jora nugwi phaimani ba? Ani nokni ama le bo niji chaya nwngya karwi phano bwsani bagwi se jesa samung swkang khlaiwi phunugo eba khlai paio. Sudu ani ama babu simi atwi wngo a kokya, chwng jotoni ama babuno atwi nangkhe borok se chaya karwi phano tongo. Teibo phano bwsarokno le chariya khaniya je nangmani rwino tongo. Amo ekdom kubui kok. Jotoni ma babu jani ja bwsano khel khaio, jani ja bwsano hamjagwi onek care khaio, jotno khlaio. Hinkai tabuk je mwtai manai Mataji Santi Laxmi khe sakno mwtai kotor bo gosikha, tei joto Tiprasani buma eba ama kotor bo hwnwi gosimani nukjakha. Phiyaba mungsa swk khlaina hinkai a bwsarokno se bikha sanwi ridi, rohordi, nwng khaina se nangnai, nwng rina se nangnai hinwi sai tongmani nukjakha. Amo da mwtai kotor, amo da khoroksa ama kotorni tongmung wngkha na lukurok uansukdi. Video no chajak khe share khaidi, amswk jora video no khalogwi naima bagwi belai kheno hambai. Chwng next video datino tubui tongo, norok o video no share khaina ta pokdi.